Walau mata. Jikalau matilah seorang si man yang mengambil pusaka akannya man oleh orang yang mafqud, oleh orang yang hilang. Pajan maté si man nyan? Qabla hukmi, sigohlom dihukumkan dengan matinya si mafqud. Nah, maaf. Maté sidroe ureuëng nyang di ureuëng nyan waréh keu na padum-padum droe. Na waréh nyang na i gampông. Na sidroe waréh ka gadôh hana meupat alamat, mafqud. Nah, bah. Jadi bak ureuëng nyang meuninggai nyoe, lé ureuëng nyang ka gadôh nyan na hak meurumpok pusaka. Nah, bah. Gohlom diambil keputusan qabla hukmi, gohlom diambil keputusan oleh hakim dengan mati syedara nyang gadôh nyan. Matilah sidroe teuk. Nyan, bah. Ka taweuek pusaka. Pakri hak ureuëng nyang hana meupat alamat jih. Nyan. Niscaya waqafna hissatahu. Geutanyoe hentikan akan bahagiannya si mafqud. Pusaka weuek laju. Waqafna, niscaya geutanyoe hentikan akan bahagiannya si mafqud. Wa amilna, dan kita kerjakan pada orang-orang yang hadir, waréh-waréh yang hadir, kita kerjakan pada hak waréh yang hadir dengan aswa'i. Nah, dengan yang aswa pada hak mereka hadirin. Pada hak mereka waréh nyang na hadir di gampông. Ya, bah, tiba aswa untuk nyang leubeh ihtiyat lé. Jok nyang niet ilée. Bék jok nyang le. Ha. Tajok nyang le laju meucok hak waréh nyang hana meupat alamat lé. Ha, bah. Teukeudi mantong mu tawoe teungoh hana pat cok lé. Hana pat cok lé. Jadi harta meukareueb jaroe goe na lé. Ya, mana ya. Ka. Faman yasqutu minhum bil mafqudi, maka bermula si man yang gugur ia man, soe man nyoe? Dari mereka hadirin. Ha, bah. Dari mereka hadirin. Waréh nyang na di gampông, meuseu meunyoe ureuëng nyang ka gadôh, waréh nyang ka gadôh jih mantong udeb, na sidroe gampông nyang han meurumpok pusaka, padub ngon ureuëng ka gadôh. Apa? Ka keuh bék ilée bi keu ureuëng nyang gampông nyoe. Teukeudi mantong udeb waréh ka gadôh, ureuëng gampông nyoe padub, bék ilée bi. Ureuëng gampông nyoe bék ilée bi. Takot bit mantong ureuëng nyang ka hana meupat alamat jih. Ha, jadi la yu'ta. Ya, itu la yu'ta, tidak diberikan akan dia man, akan sedikit pun, syai'an. Hana bri pusaka lé. Kadang-kadang bit mantong ureuëng nyang hana meupat alamat jih mantong udeb. Teukeudi ka tabeh lé, geudam jiwoe teuk. Ha, padahai jok lom. Hatta yatabayyana haluhu. Sehingga peue tabri, peue hana tabri, sehingga jelaslah halnya si mafqud. Ya, peue mantong ureuëng nyang gadôh baroesa, meunyoe mantong jeulaih tanyoe hana meurumpok. Meunyoe hana lé jih, barô tabri. Ya, Wa may yanqusu haqquhu minhum bihayatihi aw mautihi yuqaddaru fi haqqihi dzalika. Bermula siman nyang gugurlah haknya man, nyang kureueng, nyang kusu, nyang kureuenglah haknya man. Soe siman nyan? Dari mereka waréh hadirin. Pangan kureueng hak jih? Dengan udebnya. Ngon sebab udebnya si mafqud atau ngon sebab matenya si mafqud. Nah, bah. Meuseu na salah sidroe waréh nyang na i gampông meupeungaruh ngon si mafqud jih. Bila si mafqud jih mantong udeb, jeuet keu kureueng hak waréh nyang na i gampông. Atau kureueng hak waréh gampông ngon sebab si mafqud maté. Ka keuh yuqaddaru dzalika, ditakdirkan pada haknya siman, siman nyang peungaruh keu kureueng hak ngon sebab si mafqud. Nah, niscaya takdirkan bak haknya siman akan demikian. Peue demikian? Maté atau maté si mafqud atau udeb. Meunyoe waréh i gampông meupeungaruh ngon mantong udeb mafqud, nyan tuwah teukeudi si mafqud mantong udeb. Meunyoe waréh nyang na i gampông meupeungaruh ngon maté si mafqud, tuwah teukeudi si mafqud jih maté. Nyan meunan dzalika. Nah. Wa man la yakhtalifu nasibuhu bihima yu'tahu. Bermula siman yang tiada berbedalah bahagiannya man dengan sebab keduanya hayatihi au mautihi. Siman nyang hana berbedalah bahagiannya man, waréh nyang na i gampông hana meupeungaruh ngon si mafqud. Teukeudi ureuëng nyang ka hana pat lamat mantong udeb, atau teukeudi ka maté, di waréh nyang na i gampông teutab hak geuh lagée sot teubi. Teukeudi si jih, si mafqud jih mantong udeb, teupeudua, teukeudi si mafqud jih ka maté, teupeudua cit. Nyan bermakna la yakhtalif. Nyan dabi langsung ju, yu'ta. Ha, sia diberikan akan dia, akan dia siman, akan dia bahagian. Yu'tahu, diberikan akan dia man, akan nyan nasibahu, ha, akan bahagiannya. Ka ada contoh. Ya, ada contoh. Fa fi zaujin wa ammin wa akhin li abin mafqudin. Maka pada lakoe dan paman dan saudara bagi saboh yah nyang mafqud, ia saudara saboh yah. Nyan waréh keuba lé si maté, maté sidroe ureuëng inong. Walaupun ureuëng inong maté, hai nyang tinggai lakoe. Ya, bah. Ka maté sidroe ureuëng inong. Tinggai waréh, lakoe, paman geuh, adoe yah, adoe abang yah. Lé nyan abang geuh, akhon nyang saboh yah, tapi hana pat alamat, mafqud. Ka geujak ureuëng hana geuwoe-woe, hana alamat. Hana pat alamat nyan mafqud geuh. Nah, jadi ngon zaujun, zaujun nyang na peungaruh pusaka ngon aneuk. Hana aneuk lé si maté lakoe seupeudua, na aneuk lé si maté lakoe seupeurpeuet. Jadi ngon akhon nyang mafqud, ngon akhon, ngon abang si maté, nyang abang nyang hana pat alamat, nyan hana peungaruh pusaka si lakoe. Teutap nyoe seupeudua jih. Nah, nyan man la yakhtalif kheun. Siman nyang hana beda bahagian jih ngon sabab apakah si mafqud jih maté atau si mafqud jih mantong udeb, hana peungaruh. Maka keu lakoe seupeudua hak jok aju. Ya, yu'ta zauju nisfahu. Ha, diberikan akan keu lakoe akan nisfunya harta. Nisfahu. Nisfunya harta. Ha. Kemudian, dua droe ureuëng teuk, ammon asabah, akhon asabah. Nyang meunan. Ammon asabah. Akhon si maté asabah. Meunyoe mantong udeb akhon, ammon padub. Ha, ban makna jih. Oh, maka keu amon han jibi lé. Kadang akhun nyang nampak lamat jih mantong udeb. Ha, ya kan? Nyan faman yasqutu. Faman yasqutu. Man yasqutu minhum bil mafqudi la yu'ta syai'an. Siman waréh gampông nyang gugur ngon ureuëng nyang ka nampak lamat jih. Padub nyan bék bri. Bék bri lé, preh jeulaih jih lé. Nah, peue mantong peunan lé. Ha, nyang keu wa yu'akhkharul ammu. Ditakhirkan akan paman, artinya bék lé bi. Selama gohlom jeulaih akhun nyang nampak lamat jih, peue mantong udeb peue hana lé. Meunyoe mantong udeb, jeulaih hana meurumpok apa. Jih han sabah. Ya, bila akhun jih memang ka hana lé, baru jok keu apa. Nah. Aha. Aha. Teuntée awai maté amon kah? Boh peue susah teuma, meunyoe ka maté amon teuh dudoe maté akhun. Tajok keu aneuk, peue susah teuma. Harta itreun keu aneuk, peue susah teuma. Ha. Hanya teukeudi meuninggai jok keu aneuk. Harta itreun keu aneuk. Nyang meunan jih. Meunan jih, nyoe ka tuha dak teupula bak triem, bèk rencana pajoh keudroe jih, mon. Meunan itu jih. Ya, meunan. Lagèe geutanyoe pasoe nan jak haji inoe, bèk taharap jak keudroe, bèk jak aneuk mantong. Pok kalon pom lah, ya? Ya, ka. Wa fi jaddin, wa akhin li abawaini, wa akhin li abin mafqudin. Nyan masalah. Dan pada jaddin, kakek. Dan pada akhin li abawaini, sidroe akhun li abawain, dan sidroe akhun li ab. Mafqudin, nyang fakét, ya akhun li ab. Meuninggai sidroe ureuëng. Hai nyoe, jak meuninggai jih agam jih inong. Tinggai waréh nek ayah-ayah. Sidroe abang nyang saboh mak saboh ayah. Akhun li abawain. Sidroe abang nyang saboh ayah. Ma abang saboh ayah, kutrik keureuja, hana meuho. Nyan mafqud. Ya. Abang saboh ayah. Kutrik hana geujak, hana meuho. Nampak lamat. Ya, dan peugah ka meuninggai pih han tajeuet peugah cit. Ya, ka. Berarti nyoe masalah nek meusapat ngon akhun. Nek meusapat ngon akhun. Sidroe nek dua droe akhun. Hana dzul furud, hana ureuëng nyang cok kadar. Sabab balée ka sabai. Ya. Oh. Hai jaddun nyoe hana abon kan, dan to abon, jaddun. Jadi pada saat hana dzul furud, hana ureuëng nyang cok bahagian mukadar, nek meusapat ngon akhun, nyan nyang leubeh le dari salah satu dari dua macam nyang leubeh le keu nek. Seupeulhèe harta atau cara mukasamah. Dari dua cara nyan, toh cara nyang le meurumpok keu nek. Nah, langsung jumlah harta tahu lhèe ju seupeulhèe keu nek, atau cara mukasamah. Mukasamah meuseupeue ka weuek peuet. Teuma inoe keubeutulan lhèe geuweuek lhèe. Nek sidroe akhun dua droe. Ka. Cuba? Nyan inoe ka, inoe sadum. Ka yuqaddaru fi haqqil jaddi hayatuhu. Ditakdirkan, yuqaddaru ditakdirkan pada hak nek. Ditakdirkan pada hak nek, artinya bak watèe neujok hak keu nek. Pusaka dari si maté. Nyan ditakdirkan akan udebnya akhun nyang mafqud. Akhun li'ab nyang mafqud teukeudi udeb. Dia jok hak keu nek. Nah. Meunyoe teukeudi udeb, berarti ureuëng lhée. Ureuëng lhée. Nek sidroe, akhun li abuwain sidroe, akhun li'ab sidroe. Ya, lhée. Ka. Ka? Ha. Teukeudi lhée. Ka keuteupeue lhée sapo? Ban ureuëng lhée, muqasamah. Ha. Ha? Meunyoe tan jok hak keu nek. Watée tan jok hak keu nek. Sabab nek han ék padub akhun li'ab. Nyan masalah. Nek han ék padub akhun li'ab. Maka akhun li'ab nyang hana nampak alamat teukeudi mantong. Ha. Faya'khudzus sudusa, maka mengambil ia nek akan, ya, empat. Sulusa, thulu, thulu, teupeulhée. Ha, sulusa. Ha? Sudus. Meunoe salah meutuléh, bék salah baca jih. Ya. Ya. Salah meutuléh, bék salah baca. Sabab nyang tuléh nyan manusia cit. Peue lom manusia jinoe. Sulus, teupeulhée. Ya. Jadi, karena ureuëng lhée, ya. Nek, akhun li abuwain, akhun li'ab. Lhée. Ya, mana lé. Kon teukeudi ka lheueh geucok ié nek. Teukeudi akhun li'ab mantong udeb untuk tan jok hak keu nek. Oh, kon ka lheueh geucok. Lhée, lhée. Inoe sidroe. Ya, jadin akhun li abawaini, akhun li'ab. Ka hinoe akhun li abuwain sidroe. Nyang tuléh kitab nyoe. Oh, fi jadin. Oh, nyan maka inoe akhin. Akhin. Ya, ka. Tulus. Wa ya'khudzu tsulusa, maka mengambil ia nek akan teupeulhée. Ka. Lheueh nyan wa fi haqqil akhi li abawaini mautuhu. Nyang yuqaddaru, yuqaddaru. Dan ditakdirkan pada hak akhun li abuwain. Dan jok hak keu akhun li abuwain. Ditakdirkan akan mautuhu, matinya akhun li'ab nyang mafqud. Ya, keujeuet, tan jok hak keu akhun li abuwain, akhun li'ab nyang hana meupalat mat teukeudi maté. Adak udeb pih hana fungsi jih, padub. Apa? Adak udeb pih padub ngon akhun li abuwain. Ya, ban. Maka teukeudi maté ju. Teukeudi hana ureuëng ju. Ya. Ka. Fa ya'khudzu, maka mengambil oleh dia akhun li abuwain akan nisfa, si nisfu. Apa? Cuba perang nampak, Bapak. Akhun li'ab. Ha. Kiban kalau apa? Padub kah? Akhun li'ab padub ngon akhun li abuwain kah? Padub ngon akhun li abuwain. Ha, kamoe kupeugah udeb mah, dah udeb kah nasi ti. Ha, apa padub? Ha, apa? Padub. Ya, nyan kah? Wa fi haqqi akhi li abawaini mautuhu. Dan ditakdirkan, yuqaddaru, ditakdirkan pada hak akhul abawain, untuk taneuk jok pusaka keu akhul abawain, akhul li ab nyang hana nampak alamat jih, tatakdir maté. Peue lagée maté? Adak mantong udeb, adak pasti mantong udeb, jih hana meurumpok si jih. Padub. Ya, oh. Meunyoe ka tatakdir maté, berarti rot tadong rot akhul abawain nyang na ureuëng dua. Nek ngon akhul abawain. Maka laju icok nisfu jih. Lé akhul abawain. Kamoe? Ya. Wa yabqa sudusu, tinggallah seperenam. Nyan nyang ho tajok eunteuk. Nyan tuha beujeulaih jih lé. Akhun nyang mafqud jih, baru ho tajok. Ya, tinggallah seperenam. In tabayyana mautuhu falil jaddi. Jika nyatalah matenya akhun li ab yang mafqud, akhun li ab nyang hana nampak alamat, bila jelas meuninggai, padahai meuninggai. Ya, kalau meuninggai ureuëng gampông. Meuninggai, ya, kalau meuninggai. Ya, kalau meuninggai ureuëng gampông. Ha, berarti watée meuninggai ureuëng di gampông, nyang awai cit dua. Jadun ngon akhul li abawain. Maka nisfu sapo ju. Siteungoh sapo, nisfu sapo. Nah, nyang keujeuet, meunyoe jelas akhun li ab nyang gadôh jih jelas hana lé, maka seperenam nyang tasimpan nyan jok keu nek. Bunoe di nek seupeullhée tamah seupeuenam, seupeudua, maka siteungoh sapo. Nah, ya. Hai lôn meuteumé awai. Ya, bah. Au hayatuhu. Au hayatuhu, au in tabayyana. Atau jika nyatalah udebnya akhun yang hilang itu, akhun yang hilang, ternyata mantong udeb, maka seperenam nyang takeubah bunoe nyan falil akhi, bagi akhul li abawain. Ya. Oh? Keujeuet akhul li abawain. Meunoe. Meunyoe akhul li ab nyang gadôh ya gohlom jelas mantong udeb, berarti taneuk jok pusaka keu nek ureuëng lhée droe berarti. Ureuëng lhée droe. Berarti seupeullhée sapo. Ka. Ka lheueh tajok keu nek, tinggai ureuëng dua droe. Akhul li ab padub ngon akhul li abawain. Atra jatah keu akhul li ab, woe keu akhul li abawain. Nyoe. Ya. Jadi, meunyoe si akhun li ab jih mantong udeb, maka seperenam nyang takeubah keu akhun abawain. Nah, coba. Keu nyang tajok keudroe, padub, hana meupat padub lé akhul li abawain. Hanya ke. Gimana bagi langsung? Soe padub? Keu nyang padub akhul li abawain soe? Nyang padub akhul li ab oleh akhul li nek hana padub. Man peue pasai li nek padub? Meunyoe hana padub, peue pasai li nek padub? Berarti meunyoe taneuk jok pusaka keu nek, seuwakirana ureuëng jih. Akhul li ab seuwakirana, sabab han ék padub. Lheueh tajok keu nek, baru padub. Nyoe nyang peugah. Boci ci peugah. Jih masalah asabah bi ghairi. Jih masalah asabah bi ghairi. Nyoe kon asabah bi ghairi, mandum asabah geuh. Jih bintun dasar jih cok kadar. Karena na abang jih, kadar nyang gadôh. Jeuet keu asabah bi ghairi. Ya, ibnun asabah bi nafsih, bintun asabah bi ghairi. Ya, man. Nyoe balek keu asabah nyoe. Ya, man. Untuk taneujok pusaka keuneuk, akhul abuwain akhun liab nyang tuha kira na ureuëng. Keu tuha kira, sabab memang lé nèk hai keupada. Ka lheueh tajok hak keuneuk, barô ka deuh akhul liab. Ipadok lé akhul abuwain. Ya, malam. Kamoe? Walau khalafa. Buka sa mantong ragu bak ya'khudzu sudusa na. Ha? Buka, boci, boci. Takheun lagèe meutuléh sudusa. Maka geuambil Yanék akan seupeurnam. Ka. Nyan teukeudi syedara nyang pakét meunyoe taneujok keuneuk kira mantong udép. Ya, maka geucok lé nèk akan seupeurnam. Kemudian ditakdirkan pada hak akhul abuwain akan maté syedara nyang gadôh jih takira maté, taneujok pusaka keu akhul abuwain. Maka icok lé akhul abuwain akan si nisfu. Dan tinggailah seupeurnam. Ha. Si nisfu tambah seupeurnam ilèe, padum? Dua peureulèe. Ha? Dua peureulèe. Tambah seupeurnam? Dua peureulèe tambah seupeurnam. Padum? Pane saboh peunoh? Pane saboh peunoh? Boka seupeurnam tambah seupeurnam. Geucok iya seupeurnam. Tinggai seupeurnam kah? Ha, lé nèk geucok seupeurnam. Tinggai seupeurnam, seupeurnam tambah seupeurnam. Seupeulhèe tambah seupeudua. Akhul abuwain seupeudua. Ka. Seupeulhèe, seupeudua tambah seupeulhèe, ya. Seupeulhèe. Seupeudua tambah seupeulhèe. 56. 56. Tinggai seupeurnam. Ho takan. Ata tinggai seupeurnam ho. Nyan meunyoe tapeuduek nyan seupeurnam, sudus, ha. Hai seupeudua tambah seupeulhèe, kan? Dua kali lhèe, nam. Dua kali sa, dua. Lhèe kali sa, lhèe. Dua tambah lhèe, limong. 56. Hai dua kali lhèe, nam. Penyebut, oleh pembilang silang. 56. Ha, meunan. Tinggai seupeurnam. Nyang tinggai seupeurnam nyan ho gadôh. Ya. Seupeulhèe. Ha, bak peureulèe. Dan teuk lheueh tatamah seupeurnam nyang tinggai. Teukeudi bit akhul liab nyang gadôh jih bit ka maté jih, dari awai ka maté, berarti jeulaih tinggai ureuëng dua droe. Pusaka langsung weuek dua, si nisfu sapo. Maka seupeurnam nyang tasimpan nyan jok keuneuk. Berarti ka lheueh geucok awai seupeulhèe, tamah seupeurnam. Ah, bang. Apa? Jeuet teungoh sepu. Apa lah? Ya. Ya, ka. Walau khalafa hamlan yaritsu la mahalata ba'da infisalihi bi an kana minhu. Jikalau meninggalkan oleh dia si mati akan hamal yang mengambil pusaka oleh dia hamal, la mahalata, tiada berpaling. Tiada berpaling dari mengambil pusaka, artinya pasti mendapat pusaka. Ya, hamal yaritsu. La mahalata, tiada berpaling dari mendapat pusaka, artinya pasti mendapat pusaka dari si mati. Nah, iban tura oleh si hamal nyan pasti yaritsu, pasti meurumpok pusaka. Oh, pajan ilée. Pajan yaritsu. Lheueh lahé-nya si hamal. Ba'da infisali. Lheueh lahé-nya si hamal. Kiban surah yaritsu. Kiban surah lé si hamal pasti meurumpok pusaka dari si mati. Bahwa dari hamal itu sabit darinya si mati. Aneuk droe si mati. Ya, cuma mendalam kandungan. Ya. Au qad yaritsu. Nyan tatah ba yaritsu. Atau khalafa, tinggai oleh si mati akan hamal yang kadang-kadang. Kadang-kadang mengambil pusaka ya hamal, kadang-kadang tidak. Nah, si mati meuninggai jih na waréh sidroe nyang meudalam kandungan. Man waréh nyan hana pasti meurumpok pusaka. Kadang meurumpok, kadang hana. Ya, ba. Kiban surah lé hamal, lé aneuk nyang meudalam kandungan, kadang-kadang meurumpok pusaka bak si mati, kadang-kadang han, bi an kana min ghairihi. Bahwa ada ya hamal itu sabit daripada orang lain, pada lainnya si mati, kon aneuk jih. Ya, ban. Contoh, hamal nyan kon aneuk ilée si mati. Karena kon aneuk teuh boleh jadi meuteumé pusaka, boleh jadi hana kon. Sabab nyang pasti nyang hana soe padub ka aneuk teuh. Nah. Ka hamli akhihi li abihi, seperti hamal abangnya si mati. Hai abang atau adik. Hamal abangnya si mati. Abang bagi saboh, abang bagi li abihi, ya. Akhihi li abihi, ya. Abang si mati bagi saboh yah, bagi yahnya si mati. Saboh yah laén ma. Berarti hamal abang si mati. Artinya peurumoh abang hamil. No? Abang, abang saboh yah. Meuninggai sidroe ureuëng. Ya, bah. Jih na waréh. Pat lam kandungan. Soe po aneuk? Aneuk abang saboh yah. Berarti jih aneuk abang sepupu. Adoe sepupu. Nyang lam kandungan, ya. Hai aneuk abang. Aneuk abang? Aneuk keumuen. Aneuk keumuen. Ya, bah. Aneuk keumuen. Aneuk abang nyang saboh yah. Ya, aneuk keumuen. Ya, bah. Aneuk keumuen. Nah, ka. Teuma aneuk keumuen nyan meunyoe inong beutakheun bintul akhi. Ka meunan? Paham ya? Inong ka bintul akhi takheun bintu akhi li ab lom. Ha. Ha, tu lah ram. Ya, bah. Meunyoe agam, meuteumé kah? Hai, nyoe bicara ayah nyang na lé, nyoe bicara nyoe. Ha. Fa innahu in kana dzakaran waritha. Maka bahwasanya hamal, aneuk lam kandungan nyan, jika ada ayah itu agam, niscaya mendapat pusaka ayah. Dari engkopa nyang ka meuninggai. Ya. Atau jika ada ayah si hamalnya itu inong, jadi bintul akhi, ka meunan? Dawil arham. Nah, nyang pala, maka tidak pusaka. Nah, nyang contoh, na waréh mantong lam kandungan nyang kadang-kadang meurumpok pusaka, kadang-kadang hana. Wa hamli. Nyan tatah bak hamli keu contoh lom. Wa hamli abihi ma'a zaujin wa ukhatin li abawaini. Dan seperti hamal bapaknya si mati. Hamal bapaknya si mati. Ya, berarti na adoe lé si mati. Lé si mati nyan na adoe. Bak mak ui. Ha? Kiban? Oh, adoe saboh yah, laén mak. Tapi mantong lam kandungan. Ha, nyan hamal bapak kheun. Meunyoe saboh ma kheun nyoe jeuet keu hamal bapak. Nyoe bak ma laén. Bak peurumoh laén ya geutanyoe. Ya, hamal bapak. Berarti lé si mati nyoe na adoe mantong lam kandungan, lam kandungan mak ui. Berarti adoe saboh yah, laén mak. Bersama lé si mati na lakoe. Dan bersama lé si mati na ukhtin, sidroe syedara inong bagi saboh mak saboh yah. Berarti nyang meuninggai ureueng inong. Ha, ka. Meuninggai sidroe ureueng inong. Waréh nyang ka na i luwa dua droe. Waréh nyang i luwa dua droe. Lakoe ngon syedara inong. Waréh nyang mantong i dalam sidroe. Hai lam kandungan. Yaitu saudara saboh yah. Ya, tapi mantong lam kandungan. Ya, maaf. In kana untha fa innahu, maka bahwa sungguhnya hamal bapak lé si mati. Jika ada ya hamalnya itu inong, nyan jikheun, peue kheun? Saudara mak kheun, saudara saboh mak, saudara saboh yah laén ma. Ha, saboh yah laén ma. Jika ada yaitu unsa sidroe, unsa sidroe, sidroe inong, maka sabit baginya sabab sidroe itu sudusu, seperenam. Nyan lam oh. Kalau nyan meusapat dua droe ukhtun. Meusapat dua droe ukhtun. Ukhtun li abawain, seuperdua. Ukhtun li ab. Nyoe ka ukhtun li ab. Ha, seupeuenam. Tajumlah-jumlah dua, jadi dua per lhèe. Ha. Nyan meunan. Zaujun tu teungoh hana aneuk. Na ilmu pera'i na cara jih. Payah tu. Nyang bèk tayue bak ureueng jeuet. Ha? Barang ubeut tapeuubeut. Nyang meunan jih. Barang rayeuk taweuek lagèe rayeuk. Barang ubeut meunyoe taweuek lagèe nyan hanseb ka keuh tameujeuet-jeuet, tapeuubeut-ubeut. Takheun ol. Ya, meunan. Ya. Kan nyang keumpat. Keumpat alasan teukeudi aneuk lam kandongan nyan inong tajok seupeuenam keumpat. Ha, sabab na akhun li ab, ukhtun li abawain. Bak ukhtun li abawain seuperdua. Ya. Ukhtun li abawain seuperdua. Ka keuh tinggai seupeuernam, ka keuh keu ghutsul li'ab. Sabab aneuk inong, saudara inong, adak duek ramé jih ceue dua peureulée. Aneuk inong, saudara inong, adak duek ramé jih ceue dua peureulée. Ya, ba'da infisalihi. Hah? Kan ba'da infisalihi. Hai nyang payoe, pajan yarisu. Ba'da infisalihi, lheueh lahé. Ya, lahé tajok. Dan tu keupastian inong agam keu lheueh lahé jih. Lahé. Hanjeuet, ya lôh-lôh, lôh apa hanjeuet kubur. Hanjeuet kubur, lheueh that peungeuet. Dia baik galak keu peungeuet gob. Wa ta'ulu bihil mas'alatu. Dan naiklah, makna ol naik. Ya, naiklah dengan sebabnya meutamah seupeuernam. Bak masalah nyoe, ha, naik oleh masalah. Ya. Ka. Jadi, yoh gohlom na seupeuernam. Hai gohlom na hana tabileueng aneuk lam kandungan lé. Nyan na ureuëng kandua, zaujun seupeurpeuet, seupeurdua lakoe. Ukhtun seupeurdua cit. Berarti sineuk teupo. Ka meunan? Ha, sama-sama dua. Sineuk teupo, habéh. Peue habéh? Hana tinggai. Meunyoe hana awai lakée lé ureuëng weuek hana pacok. Nah, mak. Jadi kadang-kadang ka meutamah seupeurnam. Nyang paleng lucok. Nyoe keumalan jituah ol. Ya, jadi dari asal masalah dua bunoe ka jeuet ka masalah jinoe nam. Keu jeuet nam, hai ka na nyan nyang rayeuk furud, nyang rayeuk makhraj. Tadakhul. Seupeurdua, seupeurdua, seupeurdua. Ukhtun li abawain seupeurdua. Lakoe seupeurdua. Yak nyoe ukhtun li ab seupeurnam. Maka nam ngon dua ka tadakhul. Ha. Jadi ka asal masalah cok nyang rayeuk. Nam. Nam keudroe jih ukhtun li ab. Sineuk. Hai seupeurnam jih. Ha, sineuk. Keu lakoe seupeurdua, lhée. Keu lakoe seupeurdua. Ha, lhée. Keu ukhtun li abawain seupeurdua. Lhée cit, kam ol lom ka? Nyang keu nyan ol kheun. Nyang keu nyan ol kheun. Makna ol, watée lheueh tabagi meutamah dari asal masalah. Nyang keu nyan ol kheun. Asal masalah nam jadi tujoh. Nyang keu nyan ol kheun. Nah. Asal masalah nam meunoe. Oh tabagi-bagi, oh tajumlah ka jeuet keu tujoh. Jadi asal masalah jinoe tujoh. Ubena harta nyang keubah lé si maté weuek tujoh, bék lé taweuek nam. Taweuek nam hana pacok lom tu. Nyang kamoe? Teukeudi maté. Nyang keu pajan cok pusaka? Lheueh lahé. Teukeudi maté gohlom lahé berarti hana. Bagi lom tu. Ya beuna. Oh, nyan yo hana mau ba. Hanya ke beuna. Ha, keu jatah, jatah hak. Jatah hak. Jatah, karena jatah takeubah ilée. Takot bit itéumé laén tu. Takeubah ilée. Ha? Kor. Keubah rot keumai. Ka berarti hana ureuëng. Padahai keumai sabab ka taneuk. Hana ureuëng. Berarti woe bak dasar. Woe dasar ureuëng meuninggai nyan lom. Cok keu waréh lom. Au zakaran, nyan tatah bak unsa. Au in kana dzakaran, sakata. Atau jika ada ia hamal, hamal bapak, Ismail. Hamal bapak ka adoe. Saboh yah laén ma. Jika ada ia hamalnya, itu agam. Niscaya gugur ia. Gugur. Kon meuhijab. Nyan beda bahasa. Gugur, kon meuhijab. No? Hana pucok lé. Ka jipabéh lé ashabul furud. Ata risiko asabah ka meunan jih. Jadi meunyoe akhul li ab, akhul li ab, agam akhul li ab. Asabah jih. Jadi, waréh nyang keubah si maté, lakoe, nyan ureuëng cok kadar. Ukhtul li abawain, ureuëng cok kadar. Akhun li ab, asabah. Lakoe seupeudua. Di teupah na aneuk. Seurah inong saboh yah. Seupeudua. Ka abéh. Akhun li ab, sakata. Hana pat cok lé, teuma paléng ka bi bacut hai. Nyan ka masalah pusaka, masalah ka bi bacut hai, nyan laén. Ya, bah. Woe bak pokok. Bak pokok lam matan. Ya. Walau khalafa. Jikalau itinggai oleh si mati akan hamal yang mengambil pusaka ia hamal, atau qad yarisu, atau itinggai oleh si mati akan hamal yang kadang-kadang meureumpok pusaka ia hamal. Nyan niscaya. Umila. Niscaya umila bil ahwati fi haqqihi wa haqqi ghairihi qabla infisalihi. Diamalkan, dikerjakan dengan yang lebih ihtiyat pada haknya si hamal dan pada hak lainnya si hamal. Pajan diamalkan ihtiyat? Sigohlom lahé jih, qabla infisalihi. Ya, gohlom lahé nyan. Wa sayati bayanuhu, akan datanglah penjelasannya amal ngon ihtiyat. Bayanuhu, bayanuhu, penjelasannya amal ngon ihtiyat. Ka. Yo gohlom geubi penjelasan tentang amal ngon ihtiyat, bicara keu hamal leubeh uk. Nyoe bicara keu hamal leubeh uk. Fa ininfasala. Fa ininfasala hayyan liwaqtin yu'lamu wujuduhu indal mauti. Maka jika lahé ia si hamal, hal dia hamal watée lahé itu udeb. Nah, ka. Pajan lahé jih? Liwaqtin. Bagi saboh watée, watée lahé, yang diketahuikan orang akan adanya si hamal. Ya, yang diketahuikan orang akan adanya si hamal. Ya, kutika maté ureuëng maté. Kon kutika maté jih. Kutika maté ureuëng maté. Yang si hamalnya waréh, beuna bukan? Ya, hamba. Si hamalnya waréh peugah. Ya, hamba. Waritha, hinoe hana meutuléh. Waritha lheueh inda mauti, ya. Waritha. Maka jika lahé ia si hamal, hal kait pertama, beu udeb. Nyang kait. Hal sifeuet bagi saheb, kait bagi amel, nyan hal. Nah, sifeuet bagi saheb, bagi saheb hal. Kait bagi amel. Nah, hal dianya si hamal watée infasala. Itu udeb ia. Ka, nyan ka saboh kait. Nyoe kait keu meurumpok pusaka. Keu niscaya waritha. Ya. Awalnya liwaktin kait keudua. Kait bagi pasal lom. Pajan lahé jih. Bagi saboh watée nyang jikheun lé até teuh seucara ilmu. Adakala yakin atau zan, jok lamu. Jikheun lé até teuh ka na jih watée meuninggai apai. Meunan meuseue. Ka na jih lam kandongan watée meuninggai apai. Nyan niscaya meunyoe na dua boh kait nyan warisa. Mengambil pusaka ayah si hamal. Kait pertama, watée lahé beu-udeb. Kait keudua, dari meuninggai apa jih, keu lahé jih ka na jih. Nyan ban. Gohlom trok 6 buleuen meuninggai apai, lahé jih, berarti ka na lam kandongan. Atau leubeh 6 buleuen, mai gohlom meukawen laén. Ka meunan? Leubeh 6 buleuen dari meuninggai apai lahé jih, ka 10 buleuen. Ma jih gohlom meukawen laén. Boh payah tageuri na bajeueng ah. Ya, mana ni? Liyueb 4 thon. Liyueb 4 thon. Mai gohlom kawen. Ha, liyueb 4 thon. Nya ka. Wa illa. Ha, ho ka, ka. Keu kamoe? Wa illa, dan jika tidak. Padum boh kait bunoe? Dua boh. Jika tidak dua boh kait nyan. Ya, mana jih? Artinya, jika tidak infasala hayyan saboh, atau hayyan tidak pada waqtin yu'lamu wujuduhu. Nah, paham? Jika tidak. Bi an infasala maitan. Nah, jika tidak demikian bunoe. Kiban surah tidak, bahwa ada, bahwa lahé ia si hamal itu, hal dia hamal itu mati. Kiban lahé maté? Maté lé lahé atau lahé maté? Kiban? Ha? Jadi peue pasti ya ni. Peue kiban, kiban. Nyang pertama, awai maté. Lheueh maté, lahé, ka saboh. Nyang keudua, awai lahé, awai lahé, maté. Hah? Beleh, beleh. Hah? Makna infasala kiban. Makna infasala lheueh. Batal tanyoe. Makna infisal lheueh. Oh. Lheueh luwa. Ha, makna infasala. Meubiôk teuh hana meukeumad. Meuujoe naki hana meukeumad lé, nyan makna infasala. Abéh lheueh luwa. Abéh lheueh luwa, udeb. Meunyoe meunan lheueh sikhan maté, hana geukheun hayyan. Nyang meunan di. Meunan surah kitab, bèk meukataboh jih mantong. Laén pasala basa Aceh lheueh. Lheueh luwa. Udeb. Ka? Ha. Tabalek jih. Hana udeb watèe lheueh. Hana udeb watèe lheueh luwa. Teungoh jiteubiet gohlom lheueh. Na mèt mot, oleh nyan maté. Nyan hana geukheun infasala hayyan. Ha, ban. Peue jih kheun? Geukheun infasala maitan. Ha. Ka, nang kitab lom. Jika tidak demikian, bahwa infisal ia si hamal, hal ia si hamal itu ia mati. Atau hal ia si hamal watèe infisal udeb. Tapi, liwaktin meunoe. Lahé bagi watèe yang tidak diketahuikan akan adanya si hamal, Kutika maté apa maksud jih. Nyan niscaya fala yarisu. Hana meurumpok pusaka ia. Ya. Berarti beleh. Meunyoe lahé abéh lahé u luwa, ka abéh glah dari ma jih, ka meutumpok, udeb na meukuwa meusikrek, ka meunan tandai. Ha, tanda udeb. Óh lheueh nyan meuninggai, nyan ka sah atra jih. Maka sah atra jih ka meuninggai, ka keu waréh jih ju. Waréh keu waréh droe lé si aneuk nyan. Keu ma, keu ayah nyan tu, ha, meunan. Ha? Ka, kiban. Ya. Ya. Teubeuna ngon nafi kaid mantong. Teubeuna deungon nafi muqayyad dan kaid. Ya. Ya, ba. Jinoe wa illa kan? Ha, kaid dua boh bunoe. Nyang peutama keu kaid infasala. Nyang peutama hayyan, nyang keudua liwaqtin yu'lamu wujuduhu kan? Ha, ba. Teuma jinoe meunoe jih. Kan? Nyan surah, nyan surah gobnyan tanyong surah Nadir. Ka? Gadôh hana lahé. Gadôh. Nyan tu peunafi muqayyad. Teuma hana teukeudi tanyong kita. Nyoe wa illa nyoe geupeunafi kaid dua boh sagai. Nah, hana geupeunafi infasala atra Nadir bak. Dan jika tidak infisal, gadôh lima keudroe. Boleh jadi nyan. Oh, boleh jadi. Ya, ka meunan aturan? Ah, meunan. Tapi hana teukeudi lam kitab. Atra Nadir. Ya. Bayanuhu ayyuqala. Bermula penjelasannya amal dengan akhwat bunoe. Nah, keudeh. Penjelasannya amal dengan ihtiyat. Bak hak si hamal dan bak hak waréh laén. Nah, itu ayyuqala bahwa dikatakan. Peue takheun? Illam yakun warithun siwal hamli, au kana man qad yahjibuhul hamalu, wuqifal malu ila ayyam fasila. Jika tidak didapatkan seorang pun waris selain hamal. Jika tidak didapatkan seorang pun waris, ya yakun tam makna yujad, lam yujad. Selain hamal, nyang ka saboh. Lé ureuëng meuninggai nyan hana waréh laén. Nyang na waréh tok sidroe, tapi meudalam kandungan. Nah, au kana. Au kana. Nyang tatah bak lam yakun. Au in kana, ya. Atau didapatkan akan siman, waréh laén. Qad yahjibuhu, yang kadang didinding, dihijab akannya siman oleh hamal. Atau na waréh laén selain pada hamal. Gohlom pasti, gohlom pasti geuteumé pusaka kan. Kadang jipadok lé hamal tu. Maka kadang jipadok lé hamal, maka ka han jitabi lé. Ka keuh niscaya wuqifal malu. Dihentikan akan harta. Keubah preh lahé aneuk lam kandungan jih lé. Baru na keupastian. Ya, na takeubah harta ila ayyam fasila. Sampai kepada bahwa lahé ia hamal. Ya. Sampai kepada lahé ia hamal. Peue tapreh? Peue tapreh ngon lahé jih? Han tu pasti. Na jeuet tabi pusaka keu ureuëng laén. Pasti peue? Pasti na udeb jih. Saboh. Pasti agam. Kon nyan tamita pasti. Menentukan pusaka apa ya? Ya. Wa in kana ay wujida man la yahjibuhu wa lahu sahmun muqaddarun u'tiyahu, u'tiyahu ailan in amkana aulun. Dan jika wujida didapatkan akan si man, waréh laén, la yahjibu, yang tidak menghijab oleh dia hamal akan nyan man. Yang tidak menghijab oleh dia hamal akan nyan man. Lé si maté nyan, meunyoe ya ata lam kandongan nyan, nyan ka pasti waréh laén, waréh jih. Ata lam kandongan nyan ka pasti waréh jih. Cuman waréh laén pih na. Ya, waréh laén nyan pih pasti meurumpok pusaka. La yahjibuhu, hana hijab, hana jihijab lé hamal akan nyan man. Ya, bah. Dan sabit bagi nyan man, waréh laén itu sahmun muqaddarun, bahagian yang dikadarkan, kon asabah. Lé waréh laén nyan ureuëng cok bahagian mukadar, kon asabah. Ya, bah. Nyan u'tiyahu, diberikan akan dia si man, waréh laén nyan akannya bahagian. Jok aju. Hana suah preh lahé aneuk lam kandongan. Sabab nyang peutama keu jih hana suah preh lahé, pasti meurumpok. La yahjibuhu, hana jihijab oleh hamal. Nyang keudua lagée nyan bahagian mukadar. Dah hana peungaruh ngon hamal. Adak tapreh lahé jih dum nan cit. Ya, bah. Teukeudi adak hana jih, dum nan cit. Ha, jok ju. Ya, bah. U'tiyahu, diberikan akan dia, si man nyan akannya bahagian. Hal dia bahagia itu berol ia bahagian, ailan. Hal dia bahagia itu meuol ia bahagian. Nyan meuol meunyoe mungkin ol, meunyoe jilakée lé keuadaan ol. Nyan hana ilakée lé keuadaan tu ol ka kana, nyan bagaimana in amkana. Jika mungkinlah ol. Dua contoh. Seperti zaujatin hamilin, meuninggai sidroe ureuëng agam. Meuninggai sidroe ureuëng agam, tinggai waréh zaujatin hamilin, peurumoh nyang hamil. Wa abawaini, dan ibu dan bapak. Nyan waréh nyang keubah lé si maté, lé si maté. Ka. Lé si maté. Meuninggai peurumoh, tinggai peurumoh teungoh hamil. Man peurumoh, peurumoh aneuk lam kandongan, aneuk lakoe lam kandongan. Nyan ka hana peungaruh agam ngon inong. Nyang penting aneuk. Ya, meunan. Ya, maka hana soe preh lé. Laha sumunun, sabit baginya peurumoh itu seperlapan. Sabab lé lakoe meuninggai na aneuk pat lam kandongan. Ya, ada keudeh nyan aneuk phon kah? Alai nyan walahuma sulusani, dan sabit bagi keduanya ayah dan ma itu 2/6, seperenam sapo sulusani. Lé mak seperenam, lé ayah seperenam. Ailatun. Nyang geusifeuet balhée, sumunon wa sulusani. Nyang meuol semuanya balhée, balhée peur. Ailatun yang berol, yang meuol lah semua ketiga-tiganya. Sumunon meuol, sulusan, sulusun, sulusun meuol. Nah. Bil fauqaniyati ailatun, ngon dua titik di ateueh. Pakon? Pakon meuol ailatun? Pakon? Nyang keunan pakon meu'ol, bèk pakon keu mak sapat lapan. Ha, pakon tapeurayeuk masalah, pakon meu'ol. Li ihtimali annal hamla bintani. Karena ihtimal bahwa hamal aneuk lam kandungan itu dua droe aneuk inong. Hai, dua droe watèe nyan ka saban. Nyang beda sidroe ngon dua. Dua watèe ka saban. Hai meunyoe sidroe seupeudua. Dua watèe dua peureulèe nyan ban. Jadi karena ihtimal aneuk lam kandungan dua droe aneuk inong, ya, maka suah takeudi ol, suah takeudi dua. Takeudi sidroe teuk, takeudi sidroe lam kandungan, watèe lahé ka dua pat tacok. Pat tacok sidroe teuk, watèe lahé ka dua. Maka suah takeudi dua. Lheueh takeudi dua, tanyatakan lhèe. Nah, hai. Dua peureulèe sabab. Nah, mau. Ka. Fata'ulul mas'alatu. Maka naiklah masalah. Pane naik? Min arba'atin wa isyrina, dari asal masalah 24, ho naik ila sab'atin wa isyrina, kepada 27. Dari asal masalah dasar 24, meuék keu 27. Ya, teupeurumoh, ya peurumoh sabab na aneuk. Teupeulapan. Ayah seupeunam. Mak seupeunam. Nyoe taeu makhraj jih. Penyebut. Nah, nam ngon nam. Ka tacok saboh mantong tamasul. Berarti banding nam ngon lapan. Tawafuk. Tawafuk. Tabagi saboh. Bagi timang, bagi siteungoh. Nam bagi dua, dua, lhèe. Oh, lhèe keu lapan. 24. Nah, dia sama salah 24. 24 keu peurumoh sabab seupeulapan, tabagi lapan. 24 bagi lhèe, 24 bagi lapan, lhèe. Ka catat lhèe di peurumoh. 24 bagi nam, peuet. Ka peuet. 24 bagi nam, peuet. Ci jumlah that. Asai? Hana habéh kah? Nya peusipu alam habéh dah. Ci ya. Ci. Ai hamal. Hamal geukira dua. Dua peureulèe? Ha. 24 jih dua peureulèe. 24 bagi lhèe. Padum teubiet? Lapan kali dua. Kali watèe. 16. Ha, na kala? 37 kah? Ha, ban mol. Mana mol jeuet keudroe, ya, dia bagi jeuet keudroe, ya, ma. Ya, mana mol. Ha, kah. Ilat? Lanjut. Oh. Ilat amrun mundabit. Nyan ilat hukum. Beu amrun mundabit nyan ilat hukum. Nyoe kon ilat hukum, ilat untuk membagi hak orang. Nyoe. Untuk bagi hak. Nyoe ilat untuk bagi hak. Bèk sampai na ureueng nyang hana meuteumé hak teuh. Nyoe ilat nyoe. Ya, meunan lé. Bèk sampai na ureueng teuk hana meuteumé hak. Nyoe ilat untuk membagi hak. Ya, meunan lé. Meunan lé. Nyoe ilat untuk membagi bahagian orang. Sabab ureueng bagi tanggung jaweueb kan? Ureueng bagi tanggung jaweueb nyoe. Bèk sampai lé bagi harta trok sidroe waréh teuk, ilông toh. Ilông nyang meuninggai nyan abang ku. Toh ilông. Ho tan jak. Lagi beuh hati-hati jih. Jadi bèk-bèk trok tanyoe teungku jiundang rumoh yue pusaka, nyoe ureuëng taweuek laju bèk. Yue pike lé. Yue pike lé, nyang peutama lé ureuëng nyang ka neujok nan nyoe peue memang hana lé, hana lé ureuëng nyang memang meuteumé pusaka. Nyoe nyang bicara lé ureuëng maté nyan, lé ureuëng meuninggai nyan hana aneuk geuh. Meunyoe na aneuk, na aneuk agam na nyan hana meuhé, tapi peue hé. Nyoe hana aneuk geuh. Nyang na apa-apa geuh, aneuk kumun. Ya, nyan nyang masalah jih. Kadang ho-ho cabeueng lom. Ya. Kiban ho. Bandua ihtimal. Bandua ihtimal. Nyoe tanyong baroe nyoe. Cit dikri siat, aneuk lam kandongan nyan paléng droe. Hanya aneuk kalon. Nak keudi sidroe ni ihtimal cit. Ha, bah. Untuk ihtiyat. Geucok ihtimal dua untuk ihtiyat. Ya, bah. Tacok ihtimal satu. Takot meumasalah enteuk. Ya, watèe lahé ka kon sidroe. Ka masalah. Ya, bah. Ka, teuma ka dikri dua. Ka takeubah jatah dua peureulèe. Dua peureulèe. Watèe lahé sidroe enteuk, nyang leubeh ka mangat bak taweuek lom jih. Mangat, bak taweuek mangat. Bak tamita peue. Nyan masalah kan. Ya. Wa illam yakun lahu muqaddarun. Wa illam yakun lahu muqaddarun ka auladin lam yu'tau, lam yu'tau syai'an hatta yanfasilal hamalu. Dan jika tidak didapatkan, wa illam yakun lahu muqaddarun, dan jika tidak ada baginya man, jika tidak ada baginya man, baginya man bagi waréh laén nyang kon ata lam kandongan. Jika tidak ada baginya man itu muqaddarun, sahmun muqaddarun. Waréh aneuk lam kandongan dan na waréh laén lom. Lé waréh laén nyan cok pusaka secara asabah. Kon bahagian mukadar. Ha. Seperti auladin, beberapa walad. Beberapa walad. Ya, auladin, beberapa walad. Teuntèe na agam na inong. Ha, auladin. Berarti nyang meuninggai ayah. Bèk meuninggai ma. Sabab nyoe surah na aneuk lam kandongan. Ya, meuninggai ya. Aneuk nyang kana limong. Nyang hana silang kandongan, nyang kana limong. Dan na yah agam ka. Ya, bah. Ka. Berarti waréh nyang kana lé si maté nyan kon ureuëng cok bahagian mukadar. Pucit ureuëng cok asabah. Ka. Nyan lam yu'tau, tidak diberikan akan mereka aulad akan sesuatu. Hanjeuet ganggu lé harta. Preh lahé adoe lé. Nyan, sehingga baru jeuet bri, yanfasilal hamalu, lahé-lah si hamal. Preh lahé adoe lé. Nyan, pakon kan hana meudum, hana meudum adoe lam kandongan. Taneuk kira sidroe, kadang kon sidroe. Taneuk kira dua, kadang kon dua. Adam tatoh limong lam kandongan. Nyang kana limong, 10 teumandum. Tahu je, maka hana tabet. Nah, ka. Id la dhabta lahu. Pakon lam yu'tau, tidak diberikan ke mereka aulad, aneuk-aneuk nyang kana luwa, hana bri pusaka lé dari ayah meuninggai. Preh lahé adoe lé. Karena hana dabit bagi nyang amal. Hak ék tapatok padum droe lam kandongan. Ya, bah. Hatta yudhammu, meunyoe ék tadabit, nyan hatta tapriek. Hatta tapriek. Makna pha. Ya, bah. Meunyoe ék tadabit, tajumlah ju. Yudhammu jumlah. Maka dihimpunkan akan dia amal kepada segala aneuk nyang ka na awai. Nyoe ék tadabit, tajumlah ju. Maka na ék tadabit, maka hana jumlah. Ka keubek tabi lé pusaka keu aneuk nyang ka na. Ya. Wa qila aktsarul hamli arba'un, arba'atun. Fayu'tauna ail auladu al yaqina. Dan kata qil, kata sebagian ulama, beurmula seuleuleue hama itu peuet neuk. Arba'atun, peuet droe lam kandongan. Nyan abéh le. Nah, bang keungki. Maka keu aneuk nyang ka na, keu aneuk nyang ka na, tajok laju hai. Takeubah mantong jatah peuet droe. Nah, baleki. Fayu'tauna, maka diberikan akan dia aulad. Keu aneuk nyang ka na. Peue tabri? Akan nyang yakin. Tabri akan nyang yakin. Ya. Kiban tabri, tabi akan kadar nyang yakin teuh keu aneuk nyang ka na. Bi an tuqaddaral arba'atu dzukuran. Dan buat ditakdirkan akan peuet nyang lam kandongan, teukeudi agam. Agam ban peuet ju. Ya, ban. Apa? Nyang ka na lahé u luwa, agam sidroe. Lam kandongan peuet, maka agam limong. Inong lhèe, ya, meunan weuek ju. Ya, meunan. Nyang ban keungki. Ka, wa kaunuha. Nyoe kheun syareh. Wa kaunuha nyoe kheun syareh, kon kheun ki. Kheun Jalaluddin Al-Mahalli. Ya. Wa kaunuha aktsaral hamli bihasabi wujudi inda qailihi. Beurmula keuadaan peuet droe itu aktsara seuleuleue hamal, keuadaan arba'ah, keuadaan peuet droe nyang seuleuleue aneuk lam saboh kandongan, nyan meunurot na gampông gobnyan. Meunurot keujadian gampông gobnyan, nyan ban. Sekira-kira wujud di sisinya si kail, nyan ban. Wal awwalu qala, beurmula wajah awal, itu berkata oleh dia wajah awal. Wajah awal, wajah asah. Ya, mak hana geutuléh sagai asah. Peue? Hana tabit bah kan? Hamal hana tabit. Karena hana tabit aneuk lam kandongan, maka keu aneuk nyang ka na bèk lé bi, ya, bah. Tabai lé. Beurmula wajah awal tu berkata oleh dia wajah awal, peue kheun? Wujida khamsatun fi butnin. Didapatkan akan lima orang lam satu kandungan. Nah, wa itsna asyara, dan didapatkan akan 12 orang lam satu kandungan. Nah, ya, na kejadian. Ya, bang. Wa ma'lumun. Nyang ka abéh masalah hamal. Keumbali lam matan. Ni si maté jikeubah peurumoh, peurumoh nyang hamil. Wa ma'lumun, bermula yang dimaklumkan itu, bahwa hamila, ureueng inong nyang hamil. Teuh ureueng inong nyang hamil, hai peurumoh, itu maté, zaujata. Itu tu'ta nisfaha. Diberikan akan dia peurumoh, ya hamil, akan bahagianya. Teupeulapan, jok laju jih. Ya.